Ranchería Juárez, en la división del norte, donde hubo saturación del drenaje sanitario. Afortunadamente no hubo penetración de agua hacia los domicilios y tampoco tuvimos problemas con vehículos arrastrados. Esto nos indica que la población ya está haciendo conciencia en cuanto al riesgo de cruzar los cauces de arroyos y ríos crecidos. Esperamos de que el resto de la temporada se siga presentando de igual manera el comportamiento de la población y estar pendientes, ya que pues, esta condición de lluvias todavía la vamos a tener hasta los primeros días de noviembre. ¿Cuántas